adat songon tulang. Tutu molo na masa di hita songon on, khususna Toba. Pamasuk hami annon na naeng di jabu-jabu na sambing tangan na. Sipajuhun nami hamu saluhutna horong hulahula dohot tulang nami na laho manaori hami. Hamu ma i, amang boru. Jadi ma, mauliate ma raja nami, nunga tung manambok pusu hami, ala tangkas do dibalihon raja i pangidoan nami na parjolo laos siulaonta di sogot. Na mangihut raja nami, pangidoan nami dope muse tu hamu hulahula nami, hulahula pangalapan boru na timbul. Asa hamu ma raja nami na pasahathon ulos saput tu ina nami na jumolo hotuna. Angka i ma na pangidoan nami na mangihut raja nami. Berarti na pasahathon. Mauliate ma amang boru. Ala tangkas do nian, tor dison do haha nami, nangkaning sian Sangkap Sambilan, haha ni mulia raja ma sian Sangkap Sambilan songon tulang. Tutu molo na masa di hita songon on, khususna Toba, molo monding tutu sada ina, sai malua hulahulana do na pasahathon saput. Jadi anggo na tong ba boi nami ma i pangido hamuna i sian hulahula raja nami di Guru ma na pasahathon saput. Gabe ma jala horas di hamu. Mauliate ma raja nami. Na tong gabe pangidoan nami. Na mangihut raja nami, raja bolon, anggo di ulos holong, di nompar di na jolo-jolo ni on, ndang na mangabali hami raja nami, alai na masa di hami pamoruonmuna Tampubolon, ndang apala manjalo hami dope ulos holong, molo di ulaon na masa sisongon on. Angka tingki na mangihut, molo adong angka partingkian na uli, partingkian na denggan, martangiang raja i tu Tuhanta, partingkian basa i, disi ma pasahat hamu ulos holong tu sude pomparan ni Tuhan. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amang boru, i do tutu, tingkos do i na nidokmuna i, ala ulaon sarimatua dope ulaonta marsogot. Jadi hami pe sian horong ni hulahula dohot tulang, pos ma rohamu, anggo tangiang i pasahaton nami do i dohot pasupasu na sian Tuhanta tu pinompar ni namboru nami on. Asa tongtong dioloi Tuhanta angka tangiangta, dapot na nibuan, jumpang na jinalahan. Jadi hami, ndang na pola gabe hami pe di na bulu-bulu, ndang tarpola nunga di ulaon sarimatua, ndang pola be sai dijalo hami be ulos holong. Jadi na dos ma i dohot Tampubolon na bulu-bulu. Jadi anggo hami, ala dung didok hamuna Tampubolon, ndang pola manjalo ulos holong. Jadi na sidohonon nami, gabe jala horas ma, molo tung tangiang pe annon marsogot, di na pasahathon angka tangiang pasupasu nami sian Tuhanta, las ma rohamuna, amang boru, pamoruon nami Tampubolon, dohot pinompar ni namboru nami on. Songon i ma, amang boru, i ma. Olo, tulang. Songon i ma saluhutna hamu angka tulang nami, tulang nami, tulang lobot. Molo tung holan parmungkin pe, didok hamu raja nami, dapot ni hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu gabe, mardongan tangiang, nunga tung uli roha nami. Songon i ma raja nami. Na mangihut muse raja nami, ia sipatupaon nami sogot songon parsambaran tu raja i, na marmiak-miak ma raja nami. Alai raja nami, marsomba hami 10 jari-jari, 10 siraut simanjujung. Molo tung pe ndang jambar juhut pasahat hami tu raja i, gabe hubaen hami singkatna di bagasan dompet na niboan pamarentanta. Las ma roha ni raja i, i ma pangidoan nami na mangihut raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amang boru nami, anggo na tong ndang boi putus holong. Alana beda ubat, beda do angka adatna. Jadi anggo hami songon hula-hulamuna raja nami Tombulu, nga hulahula hami di angka ulaon na masa sisongon on. Alai adong do na piga-piga marga, angka lantaran na sian na gabe jalan marjulu, gabe jadi pamarenta Indonesia. Antong amangboru, asa umbahen parbotoan nai on, bapa borong muda-muda pe, asa tangkas nasida, songon i do di panjalo tu ari marsogot. Jadi songon i ma di hita horong ni hula-hula dohot tulang. Jadi marsogot ro hita tuson, diparnangkok tu mataniari, didok amangborunta, ndang pola be hita pasahat ulos holong. Holan boras sititi tondi ma marhite tangiangta, mangido pasu-pasu tu Amanta Debata, asa anggiat tong patangiangkon angka berengkon on tu angka ari na mangihut, asa dapot angka na dibuat jumpang na di jalaran. Laos songon i do, gogo ni amangborunta, apala di tingki on, tarsingot tu pargambaran. Goarna, didok na marniak-niak do, alai ala pargambaran, didok nasida, gabe dipasada tu ia. Jadi, na ro ma, adong do songon on, na masa. Jadi, na, hera sude marga, na mangkadihon on. Jadi, dos ma rohanta ate, na gabe ma, pangidoan ni amangborunta on. Jadi, ikuti ma. Jadi, songon i ma, amangboru. Dung na sada do roha nami, di pangidoanmuna, tarsingot tu pargambaran. Jadi, molo tung pe didok hamu, molo pahamuna, di bagasan amplop, karena pola amangboruna nami, hami, na las pe roha nami disi. Jadi, on pe partingkian on, pasahat hami muse, asa boi di hamu muse, jadi ma. Mauliate ma raja nami, na tangkas dibahen hamu pangidoan nami. Na mangihut muse raja nami, taringot tu na mangalusi haroro ni raja i hami. Laos tingki na maracara i ma raja i, dung simpul maracara, na hamu partingkian tu hami. Disi ma ro hami mangalusi raja i, ndang pola be manangkon hami raja i, dung sidung, tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, i do tutu. Ai molo tabereng ma i, mardaon on do angka inganan ni hulahula on. Molo nangkok tu jabu on, tu dia be. Au nami bere nami nama i di jabu na tataruhon na bangunan on. Na roha nami, molo tung pe pangidoanmuna nangkin i, laos di acara i, pasahatonmuna angka sipasahatonmuna tu hami horong ni hulahula dohot tulang, roha nami amangboru, na las roha nami, aleos. Jadi, songon i ma ra na boi sidohonon nami. Atur hamu ma manang na songon dia, las ma roha nami disi. Boti ma. Mauliate ma raja nami. Na mangihut sahat ma hita tu partingkian na manjalo haroro ni hulahula pangalahon boru hami. Pasahathon ulos saput raja i, disantabi roha nami ma, pukul 10 ma jaloon nami raja i. Ala adong do acara parmingguon dipatupa huria pukul 9. Jadi disantabi roha nami pukul 8 maracara keluarga. Tarsongon i ma panjaloon nami raja nami. Jadi, hita horong ni hulahula, pangidoan ni amangborunta, jaloon nasida ma inna hulahula na pinungkuhon, pukul 10 sirsir. Dos ma rohanta ate. Taoloi ma pangidoan ni amangborunta i, ala kebetulan marsogot ari Minggu, patupaon ni huria nami, na digantung do parmingguon di inganan on. Jadi, tabunuh mete. Jadi, amangboru, partingkian i pukul 10 sirsir, ba, jolo i nami ma i, gabe do horas. Mauliate ma raja nami. Patupanta do raja nami di ulaon na maralamat. Molo tung pe hot di ingananna raja nami, naung tarjumpa ma i na maralamat. Jala di na laho manjalo hulahula hami raja nami, marpangidoan hami, sisahali manjalo ma hami di haroro ni hulahula i saluhutna. Tung sada pe hamu raja nami na pasahathon pangampuon hami pamoruonmuna nunga las roha nami. Asa songon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, huboto sasintongna alana hubahuba tulang do anggo katampuon sini jangka ulaon hata i on. Oke, hubahuba tulang do. Mauliate ma raja nami. Jala na songon i do pangasuhon nami, na nami on, di jabu-jabu na saujungna ni tanganna. Alani raja nami, molo dung pangasuhon nami annon, na nami on di jabu-jabu na saujungna ni tanganna, sipasuhun nami hamu saluhutna horong hulahula dohot tulang nami, na laho manaori hami manggogamuna. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, alai on sungkun-sungkun nami saotik. Dia do sian tononta, iboto nami on, amangboru nami on, asa huboto hami antong, dia do pargantianna. Alana, molo dung annon, nang hupasahat hami angka tugas nami, mungkin ndang sai sude annon angka hulahula muna na tinggal dison. Sotung sai huboto ma angka dia pargantian ni on, amangboru nami on, ninna roha nami nian, ingkon do hulahula muna, dia do taruhononta, amangboru nami on, asa huboto hami. Mauliate ma raja nami, atas na tutu di panggabean raja i, ari waktu pargantian. Ia pargantian, inganan, pasahat inang, di ina nami na jolo moni on, taruhononta ma tu TPU Pondok Rangkong. Mauliate ma amangboru, berarti jonok do sian i on tu Pondok Rangkong. Gabe ma i, na hami nangkaning, atik tung boha hami angka hulahula muna, parjolo mulak dung sidung acara, adong angka acara na asing, tiba-tiba na amangboru, hami naeng tolu ma ulaon na songon on naeng di marga na Bidinggulu. Jadi, molo na pala songon on nangkin otikna ro, sabotulna nang apala giliranku ro tuson. Alai, ala songon on ma, amangborungku do na monding on, gabe mangido ma ahu tuson. Jadi, asa tangkas antong ate baju, untuk Pondok Rangkong, tak sanga be na boi sama cara, tak binoto pargantianna, asa so i do na boi tangkas hami, amangboru, i ma. Mauliate raja nami. Jadi raja nami, asa berita kami saat awak untuk kami tu dongan sahuta nami, apa di kami. Laho hamu ma. Songon i ma di hamu dongan sahuta nami, molo ahu sian dongan sahuta, pasahat nami partingkian tu hamu. Jadi, mauliate di hita saluhutna. Hami dongan sahuta, satu bolon, sekali. Mauliate ma, hami, tangkas, ulaonta sogot, sian Tuhanta mamasumasu, ulaonta sogot boi mandalani ulaonta. Mauliate. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Jadi songon i ma raja nami. Asa tauduti ulaonta raja nami, jolo tangkas ma hupasahat hamu pamasuhon nami, ina nami on, jauh-jauh di tanganna. Tuhan annon ahu manauri isi be annon. Asa marsitangan, songon i ma raja nami. Gabe jala horas, amangboru. Songon i ma di hita, tarlumobi di hamu boru nami. Angka dongan tubu na umposo. Buat hamu ma jabu-jabu na so pinungka di tangan ni dainang on. Asa tapamasuhon. Gabe hami ma i, amangboru. Jadi ma. Mauliate ma raja nami, nunga tung malambok pusu hami, ala tangkas do dibalihon raja i pangidoan nami na parjolo laos siulaonta di ari sogot. Na mangihut raja nami, pangidoan nami dope muse tu hamu hulahula nami, hulahula panganakan boru na Bidinggulu. Asa hamu ma raja nami na pasahathon ulos saput tu ina nami na jumolo hotuna. Angka i ma na pangidoan nami na mangihut raja nami. Partingkian on pasahat hami tu hamu. Mauliate ma amangboru. Ala tangkas do nian, tong dison do haha nami nangkaning sian Sangkassambilan, haha ni mulia raja ma na sian Sangkassambilan songon tulang. Tutu molo na masa di hita songon on, khususna tu Toba, molo boi tutu sada ina, sai dua jauh. Ibana do na pasahat saut. Jadi, anggo na tong, ba, boi nami ma i, mangido hamuna i, sian hulahula raja nami di Gulu ma na pasahat saut. Gabe ma jala horas, puji hamu. Mauliate ma raja nami. Dung na tong gabe on pangidoan nami. Na mangihut raja nami, Raja Bolon, anggo di ulos holong, pinompar ni na jolo-jolo on, ndang na mangambali hami raja nami, alai na masa di hami pamuramuna Tampubolon, ndang apala manjalo hami dope ulos holong, molo di daon na masa sisongon on. Angka tingki na mangihut, molo adong angka partingkian na uli, partingkian na denggan, martangiang raja i tu Tuhanta, partingkian basa i, disi ma pasahat hamu ulos holong tu sude pomparan ni Tuhan. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, i do tutu, tingkos do i na nidokmuna i, ala ulaon sarimatua dope ulaonta marsogot. Jadi hami pe sian horong ni hulahula dohot tulang, pos paroham anggo tangiang i pasahaton nami do i dohot pasupasu na sian Tuhanta tu pinompar ni namboru nami on. Asa tongtong diuduti Tuhanta angka tangiangta, dapot na niuduan, jumpang na jinalahan. Jadi hami, ndang na pola gabe hami pe di na Gulu-Gulu, ndang tarpola nunga di ulaon sarimatua, ndang pola be sai hujalo hami be ulos holong. Jadi na dos ma i dohot Tampubolon na Gulu-Gulu. Jadi anggo hami, ala dung didok hamuna Tampubolon, ndang pola manjalo ulos holong. Jadi na sidohonon nami, gabe jala horas ma, molo tung tangiang pe annon marsogot, di na pasahathon angka tangiang pasupasu nami sian Tuhanta, las ma rohamuna, amangboru, boru nami Tampubolon, boru pinompar ni namboru nami on. Songon i ma, amangboru, i ma. Uli tulang. Songon i ma, saluhutna hamu angka tulang nami, tulang nami, tulang rorobot. Molo tung holan parmuping pe, diboan hamu raja nami, dapot ni hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu, mardongan tangiang, nunga tung uli roha nami, songon i ma raja nami. Na mangihut muse raja nami, ia sipatupaon nami sogot songon parsambaran tu raja i, na marmiak-miak ma raja nami, alai raja nami, marsomba hami 10 jari-jari, 10 saraon simanjujung. Molo tung pe ndang jambar juhut pasahat hami tu raja i, gabe hubaen hami singkatna di bagasan rupiah na diboan pamarentanta. Las ma roha ni raja i, i ma pangidoan nami, na mangihut raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, anggo antong ndang boi tutu songon. Alana beda do, beda do angka adatna. Jadi anggo hami songon hulahulamuna raja nami Gulu-Gulu, nga hudok hami di angka ulaon na masa sisongon on. Alai adong do na piga-piga marga, ndang tarjalo nasida, na gabe jambar juhut, gabe rupiah ni pamarenta Indonesia. Antong amangboru, asa hubaen parbotoan nai on, bapa borong ni hula-hula pe, asa tangkas nasida, na songon i do di panjaloon tu ari marsogot. Jadi songon i ma di hita horong ni hula-hula dohot tulang. Jadi marsogot ro hita tuson, di parnangkok mata ni ari, didok amangborunta, ndang pola be hita pasahat ulos holong. Holan boras sitongtong ma marhite tangiangta, mangido pasupasu tu Amanta Debata, asa anggiat tong patangiangkon do angka berenta on, tong tangan ni mangido asa dapot angka na dibuat jumpang na jala. Laos songon i do, diboan ni amangborunta, apala di tingki on, tarsongon tu margambar buatna. I do na marmiak-miak do, alai ala margambaran do nasida, gabe dibasada tu rupiah. Jadi na ro ma, adong do songon on na masa, sehingga teras ni marga Tambagiho on. Jadi dos ma rohanta ate, tatalihon ma pangidoan ni amangborunta on. Jadi boti ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga sada be rohanami di pangidoanmuna, pasion tu panjambaran. Jadi molo tung pe dok hamu parupahanmuna di bagasan amplop, karena pola amangboruna nami, nga las be rohanami disi. Jadi on pe partingkian on, pasahat hami muse, pasahat muse di hamu muse, jadi ma. Mauliate ma raja nami, na tangkas gabe hamu pangidoan nami. Na mangihut muse raja nami taringot tu na mangalusi haroro ni raja i hami. Laos tingki na maracara i ma raja i, dung simpul maracara, na hamu partingkian tu hami, disi ma ro hami mangalusi raja i, ndang pola be manangkon hami raja i, dung sidung, tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, i do tutu. Ai molo tabereng nuaeng, mardaonon do angka inganan ni umbahen on. Molo nangkin tu jabu on, tu dia be. Au nami bere, nami nama i di jabu na tataruhon namboru nami on. Jadi na roha nami, molo tung pe pangidoanmuna nangkin i, laos di acara i, pasahatonmuna, angka sipasahatonmuna tu hami horong ni hulahula dohot tulang, roha nami amangboru, nga las roha nami, aleos. Jadi songon i ma ra na boi sidohonon nami. Atur hamu ma manang na songon dia, nga las ma roha nami disi. Boti ma. Mauliate ma raja nami. Na mangihut sahat ma hita tu partingkian na manjalo haroro ni hulahula pangalahon boru hami, pasahathon ulos saput raja i, disantabi roha nami ma, pukul 10 ma jaloon nami raja i. Ala adong do acara parmingguon dipatupa huria pukul 9. Jadi santabi roha nami pukul 8 maracara keluarga. Tarsongon i ma panjaloon nami raja nami. Jadi hita horong ni hulahula, pangidoan ni amangborunta, jaloon nasida ma inna hulahula na pinungkuhon pukul 10 sirsir. Dos ma rohanta ate. Taoloi ma pangidoan ni amangborunta i, ala kebetulan marsogot ari Minggu, patupahon ni huria na digantung do parmingguon di inganan on. Jadi tabunuh mete. Jadi amangboru, partingkian i pukul 10 sirsir, jolo i nami ma i, gabe do horas. Mauliate ma raja nami. Patupahon do raja nami di ulaon na maralamat. Molo tung pe hot di ingananna raja nami, naung tarjumpa ma i na maralamat. Jala di na laho manjalo hulahula hami raja nami, marpangidoan hami, sisahali manjalo ma hami di haroro ni hulahula i saluhutna. Tung sada pe hamu raja nami na pasahathon pangampuon hami pamoruonmuna, nunga las roha nami. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, i do tutu sasintongna, alana hulahula tulang do anggo pangampuon sude, anggo ulaon pardaion. Io pe, ulaon nami anggo mulai di jabu muse. Mauliate ma raja nami. Jala laos pamilon do pangasuhon nami, na hami on, di jabu-jabu na saumur ni tanganna. Alani raja nami, molo dung pangasuhon hami annon, na nang di jabu-jabu na saumur ni tanganna, disi ma suhut nami hamu saluhutna horong hulahula dohot tulang nami, na laho manaori hami pamoruonmuna. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru, alai on sungkun-sungkun nami saotik. Tutu do sian tononta, iboto nami on, amangboru nami on, asa huboto hami antong, i do pargantianna. Alana, molo huboto on, naung hupasahat hami angka tugas nami, mungkin ndang sai sude on angka hulahula na tinggal dison. Sotung sai huboto ma angka i do pargantian ni on, amangboru nami on, ninna roha nami kan, ingkon do pamoruonmuna, i do taruhononta, amangboru nami on, asa huboto hami. Mauliate ma raja nami, atas na tutu di pangidoan ni raja i. parbandaan, inganan, parsahap inang ni inanami na jolo monding on, taruhononta ma tu TPU Pondok Rambu. Mauliate ma amangboru, berarti jonok do sian i on tu Pondok Rambu. Gabe ma i, atik tung boha hami angka hulahula muna, parjolo mulak dung sidung acara, adong ma acara na asing, kebetulan amangboru, hami naeng tolu ma ulaon na songon on naeng di marga Napitupulu. Jadi, molo na pala songon on hami otikna ro, sabotulna na pala giliranku ro tuson. Alai, ala songon on ma, namborungku do na monding on, gabe mangido ma ahu tuson. Jadi, asa tung tangkas antong ate bayo, tung Pondok Rambu, laksana ma i, sama cara kita binoto perbedaan, asa so i do na pala tangkas hami amangboru, botima. Mauliate raja nami. Jadi raja nami, asa berita kami saat awal untuk dongan sahuta nami, membuat kita diam. Laho hamu ma. Songon i ma di hamu dongan sahuta nami, molo hamu sian dongan sahuta, pasahat nami partingkian tu hamu. Jadi, mauliate di hita saluhutna. Hami dongan sahuta, satu bolon, sekali. Jadi, mauliate ma, hami, tangkas, ulaonta sogot, sian Tuhanta ma masumasu, ulaonta sogot, boi mandalani, mauliate. Mauliate. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Jadi songon i ma raja nami. Asa tauduti ulaonta raja nami, jolo tangkas ma hupasahat hamu pamasuki hami inanami on, jolo tanganna, jolo hami on hamu manauli isi be inang on. Asa marsitangan, songon i ma raja nami. Gabe jala horas amangboru. Songon i ma di hita, tarlumobi di hamu boru nami. Angka dongan tubu na umposo. Buat hamu ma jabu-jabu na so dibuka di tangan ini. Baen on, asa tapamasuk.